sanafike kunkhani zimenezi ndinangofuna ndizuzule kuzuzula kwa mtuwa galu kuzuzula mosayang'ana nkhope zimene zachitika ku MBC Zulo pamene anyamata amene akuganizidwa kuti ndi a DPP anapita ndikukamutulusa director wa ku MBC mu office mwache momuopseza ndikumuuza kuti apite pa TV akapepese pa zimene wakhala kumulankhula Professor Peter wa Mutharika. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri poganizira kunena kuti mbuyo mutikabwerera masiku apitawa tiona kunena kuti boma la MCP lidatuluka mboma chifukwa cha nkhalidwe wangati umenewu khalidwe wa anyamata azikwanje amene anali very notorious aliyense m'Malawi muno amakhala wamantha ndipo funso nkumazifunsa nkumanena kuti kodi zimene amapanga aja azikwanje ndi zimene zapanga inu a DPP Zulo kutuma anyamata ndikupita ndikukachita terrorize MBC apolisi ali konko ndikupita pakana live air ndikumuchita force munthu kuti apepese kuntundu wa Malawi imene zikusiyana pati and moreover imene ndiye treason and zikusonyeza kuti Malawi munomo muli lawlessness chifukwa ngati anthu analoledwa ndikukafika ku MBC kumene ndi kuli national radio national TV ndikukafika pa air live ndi chimozimozi kulanda bomatu andi apapa anthu amene wanayenera kumangidwa kusonyeza kunena kuti nchimozimozi anthu ena akanabwera munomo zigawenga ndikuzabwera ku MBC kujako akanakhoza kulanda boma linolo chifukwa akati boma kapena ziko lalandidwa amayamba kulanda national TV ndi national radio. Izi inu anyamata amene munapita kumeneko kapena akulu ena a DPP amene zikukukhuzani ngati mukuona kuti zimene mwapanga zijandi zabwino ngati ena amene alipo akukuyimbirani m'manja ndikumakuyimbirani mafoni ndikumakuuzani kuti aphanga mwapanga bwino imene we can call it stupidity at its best ndikuziwa kuti mukwiya kwambiri inde mukuyenera mukuyedi chifukwa ine sinimasekerera manyaka kusekerera zopusa inu ya DPP mukumbukire kunena kuti kalero chimene munatulukira so mboma ndi nkhani ngati imene iyi anyamata amene amachedwa kuti makadeti atafikapo are you really serious mukufuna anthuso abwerere kwankhuja andi mukanadziwa mene ziko lasangalalira atawina Professor Arthur Peter Mutharika siku limene kumakhala ngati anthu alowa New Year's Day m'Malawi muno kwina kulikonse kunali chisangalalo osakhala chisangalalo chongobwera tuya kubwera kuti alese amasangalala kuti tathana naye Lazarus Chakwera komanso anyamata ake atera azikwanje ndiye inu mwalomo kuti mupange politics in a different way muendese ziko li anthu amve kukoma aliyese Malawi muno azikhalamo mopanda mantha mukufuna mbwerereso mwamuja mukuyambayi mupereka pressure kwambiri kwa President Professor Arthur Peter Mutharika amene watenga direction yabwino ukamaimvesera speech ya Professor Arthur Peter Mutharika mmene amalankhulira kuja ku stadium aliyese Malawi muno anali okondwa ndipo aliyese anali ndi chiyembekezo chifukwa anali mawu amene anali ndi welfare komanso anali ndi hope Amalawi amene anasala pang'ono kumwalira anazuka siku limene lija ndiye inunso mukubwera kuti muyambe tera mukubwera kumayamba kupanga zinthu zosokoneza zimene mwapanga zija ngati boma lili di boma likuyenera kuti anthu amene aja amangidwe chifukwa imene ja ndi treason kukachita capture state radio state TV that is treasonous ni nkhani yoopsa kwambiri and iniyo anyamata akuluakulu aku DPP you need to discipline these guys chifukwa ndiye mwayamba mofulumiratu ndiye bolatu omwe otu a MCP o azikwanjewo anayamba mochedwerapo ndiye kuti solo Malawi muno tinati tiyambe mademo ndiye muphatu anthu ambiri izizi zikuyenera zichitidwe condemned in the strongest terms chifukwa inde tiye ntinene chilungamo Kasakulu asiti kumuyikira kumbuyo Kasakulu anafika pa personal kuchita ataki President Mutharika za personal andi amene ujayo mukanakhala inu madolo mukanamusiya yekha achite resign
faini chifukwa zili ngati kumugwira mkazi akupanga chigololo koma osamukalipira osamunena china chilichonse kumangokhala naye akaphika sima ndi kumadya ekha amathawa. So pano inu mukanamusiya Kasakula uja chifukwa ali ndi contract ya 20 pakana 2027 yekha akanaona kuti pano paine ningochita resign malo ano sipa kwathu. Koma zimene mwapanga zija mwalakwisa kwambiri, kulakwisa. Kama mukufuna kuti mabwana akutameni, kama mukufuna anthu akuchemerereni, koma zimene zija mwapanga inu anyamata a DPP, makadeti yakha ya DPP, mwapanga zinthu zolakwika kwambiri. And immediately ma authorities anayenera anthu amene ajawo tikunena panopa akhale ali m'manja mwachani mwa polisi akayankhe milandu. So Kairo mwina alipo ena anthu ena achi akuluakulu amatuma anthu ngati amenewa. Chifukwa tu ajaolo azikwanje aja ankazunguza ku Malawi kunoko AMCP ajato amatuma ndi akuluakulu ena aso kuphatikizako polisi. Chimozimozi apapa mukamvesera nkhani akukuuzani kuti Kasakula driver ache sanabwere, wa security sanabwere, komanso pamene paja pamakhala a polisi ndi mfuti. Zinatheka bwanji kuti zinthu zimenezi zikachitikire nthawi imodzi? A polisi ya mfuti palibe, driver osabwera, wa security osabwera, kusonyeza kuti this thing was prepared. Anthu anachita kukhala pansi ndi kukambirana. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi muno anthu anasukusula. Malawi walero si Malawi wazulo. Anthu anakulandirani inu a DPP, andi mukapanga masewera anthu ayamba kukusikani. Izi ndilibe nazo ntchito chifukwa ndikuziwa kunena kuti ena mwayamba kuyimba mafoni kumandiopseza, kumanena kuti ndalakwisa, ndikanakuchita ni konzati, ndichite ndifuse chilungamo chachani. Chilungamo nchonena kuti makamuchita harasi Kasakula ndikumuchita force kuti apite pa TV akachite apologize munthu kuoneka kuti anali ndi mantha. Andi iso Kasakula yo akanakhala ineyo nthawi yomwe ija ndikanalankhula zimeneja ndikuwawuzanso kuti I have resigned chifukwa moyo wanga uli pa chiopsezo. Zimene ziziteretu andi sizikufunikira kuti zizichitika so muno Malawi. Ayulire serious inu ya DPP mwayiwalira kumene mukuchokera. Ena sonde awachita kuchikwawa ati anyamata a DPP kupita pajeratu paja ndikukamenyapo anthu ati kulanda migodi ndikumaopseza anthu kuti ife ndi ya DPP achinyamata migodi yapano ndi yathu. Chimozimozi so kulimbi izi zowasiya anyamata ndikumapanga zimene zizi khalidwero nyasa osachita temuli siku lina muzalira. Izi mukuwaona awa akunyera m'magalimoto a MCP wa awa spokesperson yakukana kuti sizonawa. It is a sign yolira kuti anthu aja zinthu zaavuta. Musatenge kukondwa kwa lero ngati kwa muyaya. Inunso muzakumana nazo zangati zimenezi ngati simusamala. Ngati DPP si samala profesi yanu ndi 2030 mukutulukaso mboma. Munayenera mukhale anthu opanga zinthu za machawi komanso zinthu zoganiza, zinthu zosamalira kwambiri, musamale kwambiri pa ulamuliro umene uwu. Anditu mukupanga zosiyana ndi profesa amene akupangira ndale zache akuoneka kuti wabwera atu kuzalamulira atu, wabwera kuzagwira ntchito. Izi mukupanga izi mumpalamulira matendevu, mumpasa pressure munthu ujayo, mumputira matenda munthu ujayo, president wabwinobwino. Andi asogoleri watu nthawi zina mwina zimachitikazi samaziziwa atu, amangomva zitachitika. Koma I know professor the way I know him. I think akuyenera kuti apereke ma disciplinary measures. Anthu amene wawa amangidwe, chikhale chipani choyamba chisanzo kuti anyamata akamapanga zopusa azimangidwa. Chifukwa atakhala kuti anthu amene wakapanga zopusa ndikumangidwa ndikukalipiraso okha milandu, uchisiru umene usibwezi pano ukuchitika munomo Malawi. Uchisiru chifukwa Kasakula ujayo anali kuntchito kwake, ndipo zimene mwapanga zijazo ndi zinthu zosaloledwa m'malamulo a dziko linolo. That is why tikunena kuti anthu awawa akuyenera kuti amangidwe. Nkhani yachiwiri imene ndabwera nayo lero ikuchokera kwa anthu osiyanasiyana m'Malawi muno kuwadandaulira Eskom.